अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में मैंने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bundan bir önceki Cuma hutbemde bazı sahabelerin, Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in sahabelerinin örneklerinden bahsetmiştim. Aynı konuya bugün devam edeceğim. Bu olaylardan bahsetmenin gerçek amacı, yine birçok kerelerde bahsettiğim gibi, bizler bu sahabeler için dua etmeliyiz ve onlar vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'i kabul etmişler ve bizleri bu çağın nimetinden yararlanmamızı sağlamıştır. Allah-u Teala onların makamlarına devamlı yükselsin. Eğer böyle olmamış olsaydı birçoklarımız bugün bu nimetlerden, Allah-u Teala'nın yağdırdığı nimetlerden mahrum kalacaktık. İkinci olarak onların takvaları, asillikleri, cesaretleri, dine olan sevgileri, dine hizmet etme arzuları, bütün bu özellikleri öyledir ki bu bizlere, onların nesillerine yeni bir ruh üflemelidir. Belki de onların fiziki ilişkileri yoktur ama bütün diğer üyelerin onlarla manevi ilişkileri vardır. Buna göre bir nevi arzu ve istek olmalıdır bunların içinde ve bu arzuları, kalplerindeki arzularıyla bunları desteklemelidir. Hatta dahası da devamlı olarak bu nimetlerin inmesine, nesillerine inmelerine yol açmalıdır. Ancak biz onlara bu şekilde onların hakkını yerine getirebiliriz. Birçok kereler bana insanlar yazmakta ve siz şu kişilerden bahsettiniz, şu dindar kişilerden bahsettiniz. Ben bu şekilde onunla ilişkim, akrabalığım vardır. Fakat hatırlanacak bir nokta vardır ki gerçek adalet, gerçek hakkını vermek ancak onların örneklerini takip etmekle olacaktır. Böyle olunca bu sorumlulukları yerine getirmek ve bu duyguları yerine getirmek için amaçlar daima aklımızda tutulması gerekir. Bugün ilk bahsedeceğim Hazreti Miya Cemalettin sahiptir. O şöyle derdi: bir molla, Nevamuddin isimli bir
Molla Arayn kabilesinden, Amritsar'dan कि मैं मिर्जाइयों को दुरुस्त कर और kendi düşüncesine göre şöyle derdi. Ben Mirzalıları düzeltmekteyim. O köyden köye seyahat ederdi ve Taras denilen bir köy vardı. Oraya gitmişti. Kendi evine yakındı kuzeyde. Çok yaygara kopararak eğer herhangi bir Ahmedi varsa burada önüme gelsin diyordu. Eğer önümde Ahmedi yoksa bütün Ahmedilere karşı olanlar benim tarafımdan bildiğim danıştırarak birisini göndermiş ve ben bu mollalara karşı gelmem gerektiğini söylemektediler. Belki bu kişiler sadece tahmin etmektediler. Gerçeğe ilgi göstermemektediler. Sonuç olarak orada bir karışıklık ve hoş olmayan durumlar vardır. Ben huzur, gereksiz tartışmalara girmememizi istemişti dedim ve böylece vadiden Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu nedenle oralara gitmemizi yasaklamıştı. Gereksizdi. Bunu durdurduğu için gidemeyeceğim. O zaman gidersem sorumluluk benim olacaktı. Ben onun köyüne gidince ne itiraz varsa ona cevap vereceğim. Yoksa tartışmaya girmeyeceğim dedi. Molla Efendi buraya gelsin, buraya gelmesi gerekir. O kişi mesajı aldı ve köye gitti. Ve Molla 3 kişiyle beraber bizim köyümüze geldi ve köyün başkanıyla görüştü. Ve eğer herhangi bir mirzayı varsa burada ben onun bana karşı gelmesini isterim dedi. O köyün başkanı birisini çağırdı ve ben bunu biliyordum zaten. Allah-u Teala'ya dua ettim. Ben çok mütevazıyım, bilgim yok. Senin yardımına ihtiyacım var, nimetime ihtiyacım vardır. Gerçek ortaya çıkmalıdır. Dua ettikten sonra ben mollanın olduğu yere gittim. Başka insanlar da oradaydı. Biz ortada oturduk bir müddet sessizdi ve ondan sonra ben Molla Efendi'ye niçin oraya buraya gidiyorsun dedim ona. Molla Efendi ümmeti Muhammediye'de birçok ayrıcalıklar vardır. Ben onları reforma etmek istiyorum dedi. Ben ne reform şimdiye kadar kimleri düzelttin? Ulemalar ve din bilginleri bir reformcu olarak sen onlara ne kadar yaptın? Evet dedi bana benim var bir tane dedi. Bana o zaman göster dedim. Molla Efendi onu köyümde bıraktım dedi. Benim gerçek amacım dedi bu karışıklık Mirzalıların kafirler kendileri de kafirdir ve onlar insanları da kafir etmektedir. Onlarla karşı karşıya gelmek istiyorum dedi. Ben ona küfürün nedenini ne olduğunu söyler misiniz ve ne tartışmak istiyorsunuz? Molla Efendi siz Urdu dilinde konuşuyorsunuz. Ben Arapça konuşacağım. Ben Arapça konuşamam ama isterseniz ben Pencabi siz Pencabi konuşabilirsiniz isterseniz. Molla Efendi evet şimdi Pencapça konuşalım bari dedi. Çok iyi dedim ben. Lütfen dinini söyler misiniz? Ben ona ilk önce sen dinine söyle bakayım dedim. Molla Efendi benim imanım Hanefidir. Allah-u Teala'nın hiç ortak olmadığını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inanmaktayım ve Hz. İsa aleyhisselamın 20 ayeti kerime ile hadisten de ispat edildiği gibi gökte olduğunu, 4. katmanda olduğunu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu inkar eden kafir olduğunu biliyorum ve ben eğitim görmüş bir kişiyim. Şimdi senin dinin nedir dedi bana. Sahabe ben Allah-u Teala'ya inanmaktayım. O tektir.
eşi yoktur, ortağı yoktur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'a ve Hatem-i Nebiyyine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak o doğal olarak ölmüştür. Gelecek olan Mesih ise bu ümmettendir. Ve bu zamanda Hz. Mirza Ghulam Ahmed Kadiyani Mesihlik iddiasında bulunmuştur ve ben buna tamamen inanmaktayım. Buna inanmayana doğru yolda olduğunu inanmıyorum ve herhangi bir şekilde başka bir sertifikaya bağlı bir şeye inanmam. Bu benim çalışmamdır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinin nimetinden dolayı ben buna nimetlendirdim. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in Kur'an-ı Kerim'in ayetine göre Kur'an-ı Kerim'in ayetinden ve hadislerden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le eğer Hz. İsa aleyhisselam'ın gökte olduğunu kabul ederse bir kişi, o zaman bu noktayı ortaya koyması gerekir. Onun bu zamana kadar hayatta olduğunu söylerse ben tövbe etmeye hazırım. Molla Efendi bana bir yazı ver, onu imzala. Ben bir kağıt istedim. Bu ifadeyi yazdım ve imzaladım ve Molla'ya bunu verdim. Molla Efendi bu kağıdı eline aldı ve Kur'an-ı Kerim'in tefsirine inanıyor musunuz? Evet dedi. Kur'an-ı Kerim'e göre olan tefsire inanmaktayım. Kur'an-ı Kerim'i biliyor musun dedi. Evet dedim, ben biliyorum. Molla Efendi Kur'an'ın anlamı nedir dedi. Ben bu konuda tartışma yapacağını anladım. Ben ilk önce ilk şeyi siz karar verin dedim. Zalike kitabının anlamı nedir dedi bana Molla Efendi. Biz buraya hangi amaçla gelmişsek bu konuda sorunu sor ve tartışalım dedim. Kur'an-ı Kerim'de kaç ayeti kerime vardır? Siz aynı şeyi tekrar söylüyorsunuz dedim ben ona. Molla Efendi, siz Kur'an-ı Kerim'i nasıl bildiğinizi nasıl biliyorsunuz? Ben Allah-u Teala'nın izniyle sizden daha iyi biliyorum Kur'an'ı dedi. Bana ne soru soruyorsanız yemin ederek söylüyorum ki bu toplantıda size cevap vereceğim ve gereksiz tartışmalara gitmeyeceğim. Molla Efendi ben dedi Molla Efendi tefsirlere inanmam dedi. Fakat ben Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Ali'nin söylediklerine inanıyorum dedi. Ben ayrıca bunları tamamen iyi anlamaktayım. Aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve aleyke sünnetim bi sünnetil hulafâi Raşidin el-Mahdiyin dediği gibi. Siz hilafeti sadece 4 insanla sınırlandırdınız. Biz Mirza sahibinin halifetullah olduğunu, onun sünnetinin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti olduğunu ve bu meseleyi yarım saat tartıştı. Molla Efendi tefsir olmaksızın Kur'an-ı Kerim'i anlamazsınız dedi. Ben eğer bu durum böyleyse Kur'an-ı Kerim'in tefsirine bağlı ise bunu anlamak bu anlaşılamaz dedi. Allah Teala'nın niyeti bu değildir. Kur'an-ı Kerim'in ve lekel yesernel Kur'an efela yetebedurune Kur'an-ı Kerim başka bir şeye güvenmemektedir, dayanmamaktadır. Her neyse Molla Efendi aynı noktaya gelmedi ve çok çabaladı ve ondan sonra köyün başkanı, siz Hz. Aleyhisselam'la ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'le ilgili olarak bunu ortaya koyun. Ben bunu ispat ederim ama kabul etmeyecektir. Başka insanlar buna inanacaktır. Molla Efendi zorla Kur'an-ı Kerim'in bir nüshasını istedi ve Delhi'de basılan bir nüshası ona verildi. Bu Mirza'nın Kur'an'ıdır. Ben onu almam dedi. Bu Mirza'nın Kur'an'ı değildir. Gözünü aç bak. Ondan sonra Molla Efendi ısrar etti ve devamlı olarak bunu söylemeye devam etti. Lanetellahu alel kazibin dedi. Molla Efendi Kur'an'ı eline aldı ve baskının ismini gördü.
bu Kur'an'ın yazarı kimdir dedi. Neuzubillah, haşa, bu Allah Teala'nın sözlerinin olduğunu bilmiyor musunuz? Evet dedi. Bunu kim derlemiş? Ben yine de Molla Efendi dedim, lütfen akıllı ol, aklını başına topla. Ondan sonra Kur'an'ın sayfalarını açmaya başladı ve 20 dakikadır ayeti kerime aradı ama bulamadı. Molla sahip dedim, ben 20 ayetten bahsettiniz. Eğer bir tanesini bulamıyorsanız ikinciyi, üçüncüyü bulun dedi. Her neyse Molla Efendi, ben Kur'an'dan ayet-i kerime bilemiyorum ama Kur'an-ı Kerim'de böyle benim aklımdan bir şey söyleyebilirim. Ve iskalanı ya İsa inne mütefafika. Molla Efendi, ey Allah, ben senin ruhunu bedeninle beraber alacağım, gökyüzüne çıkartacağım deyince bu ayeti kerimede Kur'an'dan çıkartın ve doğru olarak tercüme edin dedim. Molla Efendi tekrar ikinci kez Kur'an-ı Kerim'e eline aldı ve bu ayeti kerimeyi bulamadı. Sizin bilginiz bu mudur? Ayeti kerimeyi bulamıyorsunuz. İnsanlar ona gülmeye başladı ve ileriye gitti. Aynen onun gibi başka aynı bir olay olmuştu. Fakat bu farklıydı. İşte bu mollaların durumu budur. Sözde ulemadır. Bu insanların durumu öyleydi o zaman. Hz. Münşi Mahmud Alem sahip, Hakim Muhammed Ali sahip, Civin Buti'nin kurucusuydu ve o Lahor'da emekli olduktan sonra oraya otururdu. Oraya giderdim ben. O Vadidler Mesası'na karşı gelirdi ve kötü lisan kullanırdı. Tartışma esnasında Vadidler Mesası'na aşağıladı ve haşa deyyüz kelimesi kullandı. Yani utanmaz, hiç utancı olmayan. Ben Allah-u Teala'ya tövbe et dedim. Niçin böyle kişiyle konuşuyorum? Fakat rüyamda gördüm. Aynı gün Miray Çarayettin sahip kendi evindeydi. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem de oradaydı. Ve Esselamu Aleyküm deyince huzur bana cevap verdi ve Aleyküm Selam dedi. Ondan sonra bana ahlaksız diyen kişi nerededir? Ben dışarıya baktığımda Muhammed Ali Hakim oradadır ve geliyor dedim. Dışarıdadır dedim. Huzur ona söyle dedi. Biz onunla karşılaşmayacağız. Çünkü siz gerçekten kendisi utancı olmayan deyyus kendisidir dedi. Birkaç hafta sonra ve birkaç ay sonra nasıl Allah Teala öc almaktadır ve onun kızı birisiyle kaçtı ve ondan sonra polis onları yakaladı. O benim kızımdır. Başka bir kişi, onlar polis yakaladı onları ve onlar trenden aşağı alındı ve mahkemeye getirildi. Kızı benim babam deyyüstür dedi. Aynı kelimeyi kullandı. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e kullanılan kelime. Şimdi ben başka kişiye gittim. O kız böyle söyledi. Kendi olayından bahsetti. Ve babasının evine gitmesi istendi. Benim babam beni öldürür dedi. Bu kız Lahor'a gönderildi ve ondan sonra babasına teslim edildi. Garanti alınarak hiç kimse ona zarar vermeyecek garantisi alındı. Ondan sonra hakim sahibi sen çok deyyüssün dedi ona. Herhangi bir onurun yok. Sen hiçbir şekilde kendi kızlarına dikkat etmiyorsun. Niçin onu evlendirmedin? Sen 5000 rupi ver, kızın verilecektir. İşte bu nedenle ondan öc alındı ve hatta daha çok zalimce sonu erdi. O bölgede deyyus olarak çok bilinmekteydi ve kızı yine kaçtı ve Hristiyan oldu. Hazreti Emirhan Bey söylüyor.
Hazreti 1. Halife Hazretleri'nin ölümü esnasında Mirza Gulam Hüseyin Pegami oldu, Lahori oldu. Ben onunla karşılaştım ve onunla konuştum ve tövbe etti. Ondan sonra Kadiyan'a geldi ve Çavduri Nimet Han Bey aynı hakim ona tebliğ etti ve bir müddet sonra Ahmedi oldu. Ve ben belki de Pegami fikrini hala taşıyordur. Lahorilerin fikrini taşıyordur. Onunla yine konuştum ve tövbe etti. Bu Lahoriler çok azdır. Nerede bulunurlarsalar 2-3 yıldan beri birçok kişi mübayyin yani halifenin elinden biat edenlere katılmaktadır. Molvi Abdullah sahip Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e geldim onu görmek için. Sahabeler onunla beraberdi ve vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bu Abdullah, Molvi Abdullah'tır Kivalı. Birçok tartışmalar yapıldı ve daima bütün tartışmalarda başarıya ulaşır. Evet dedi huzur, gerçek daima hakimdir ve üstün gelir dedi. Ben bunu dinlediğimde çok mutlu oldum ve çok emindim ki daima ben de gerçek üzerinde kalacağım ve Allah Teala bana hakimiyet verecek ve Allah Teala beni hiçbir şekilde yenilgiye uğratmayacaktır. Çağdiri Muhammed Ali sahip benim babam Siyalkot'e Celsa'ya katılmak için gitti. Sonra geri geldi. Ondan sonra tebliğ yapmaya başladı ve kendi biat etti. Biatı vasıtasıyla Katalya'da insanlar Ahmediyete çabucak girdiler. Gulam Resul Basra sahipten duyduğuma göre huzur bunu gördüğünde birçok kişiler Katalya'da geniş sayıda insanlar Ahmediyete gelmektedirler. Bu şehir midir, köy müdür diye sordu. Birisi bu aynı ifadedir. Şeyh Abdülreşit sahip Molvi Muhammed Ali Sahi Ropri Ahmedi olmayan buraya gelirdi. Çok güzel sesi vardı onun ve ses birçok hitabında hanımlar ona giderdi. Sesi çok güzeldi ve konuşması da çok çekiciydi. Onun tonu da çok güzeldi. Bir müddet sonra 2-3 ay orada kalır ve sonra vadiden Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e karşı gelmeye başladı ve kötü laflar kullanmaya başladı ve yine tartışma yapılmaya başladı. Benim annem ve babam onları evimden attı. Annem çok güçlüydü çünkü Molla Ropri tarafından etkilenmişti. Annem ve babam sizi aileden atacağım dedi. Ve annem babam ilk önce namazda değildi fakat şimdi namaz kılmaktadır. Bir tarafta vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e itiraz etmekte fakat daima biat olduğundan bu yana durumu değişti. Dünyevi şeylere bakarak mirzayeti bırak. Ben onlara lütfen bana söyleyin bakalım dedim. Bana anlatın. Birçok kereler Molvi Muhammed Hüseyin sahiple tartışmalara girerdim. Molvi Hüseyin sahip bize para vermesi gerekiyordu. Babam bu parayı al dedi ondan. Molvi sahip bir broşür basarak Huni Mahdi yani kanlı Mehdi'nin inkarıdır dedi. Bu çarpıtılmış sözlerde bunun ispatı yoktu. Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bu broşürü aldı. Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem istiftah hazırladı. Doktor İsmail sahip Gorma'ya bu mollayı oraya gönderdi ve fetva almak için mollalara gittiler. Bazıları karar verdiler. Bazıları da reddettiler. Doktor sahip vadiden Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e gitmiş ve ondan sonra başka insanlardan fetva almak için gitti. Birçok kişi aleyhinde fetva verildi. Bazıları ise çekindiler. Her neyse Doktor Bey bunu vadiden Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e anlatırdı
bu olayla ilgili olarak farklı farklı mollalara gönderilmesini anlatırdı. Ve bazen ben üzüm ve diğer meyveleri alarak mollalara verir ve benim istediğim gibi fetva verirdi mollalar. Ve mollalara giderek bazı meyveler verdim ve onlar karar vererek ne istersen ona göre karar verirdi. Huzur şimdi bunun oranı daha da artmıştır. Bu insanlar bir şey alırlar ve ondan sonra ona göre fetva verirlerdi. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem türbanının bir ucunu ağzına koyarak gülerdi bu durum. Başka bir olayda yine bir mollaya gitti ve fetva istedi. Yine Molvi Hüseyin sahiple bir tartışma vardı ve bir gün senin dinin Mehdi ile ilgili olarak inancın nedir? Burada hiç kanlı Mehdi yoktur. Bütün hadislerde ve bu nedenle çok zayıftır. Siz Mehdi gelecektir. Niçin iki ayrı şey söylemektesiniz? Gerçek inancınızı niye söylemektesiniz? Buna cevap vermedi benim ifademe. Daima siz gittin Mirza'yı oldun. Bunları daha ne yapacaksın dedi. Hazreti Şeyh Muhammed İsmail sahip Şeyh Musayiddin sahibin oğlu bir keresinde Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazından sonra Mescid-i Mübarek'te oturuyordu. Yeni bir kişi geldi ve Molvi sahip bizim köyümüze geldi ve evin tepesine çıkarak orada toplantı yaptı ve biz de oraya gittik. Molla Efendi La Nebi Abadi'yi söylüyordu ve insanları kışkırttı ve devamlı olarak buraya bakın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra peygamber gelmeyecektir. Fakat Mirza sahip Kadiyanlı ben peygamberim ve nebiyim diyordu. Biz ne yapalım dedi Pencap dilinde. Bizler nasıl onun Mehdi olduğuna, Nebi ve Resul olduğuna inanalım. Ondan sonra ayağa kalktım ve ona Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem camisiyle ilgili olarak bu son camidir. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı nedir? Bu başka yerlerde de hangi anlamı alırsanız başka yerlere de uygulanır dedim. Kim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatını iptal ederse o peygamber olamaz. Çünkü o son şeriattır. Ondan sonra yeni bir şeriat getiren peygamber olmayacaktır. Molla Efendi son derece geriye geldi ve ondan sonra çirkin kelimeler kullandı. Ben sizin küfürlerinize cevap vermeyeceğiz dedim. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu kişilerin tartışmalarını duydu ve çok mutlu oldu. Bu konu tekrar ortaya atılmaktaydı ve insanların akılları bunlarla zehirlenmekteydi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hiçbir peygamber gelemez. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peygamber Mirza sahibin iddiası peygamberdir. Pakistan'daki çatlaklıklar da aynen bunun etrafında dolaşmaktadır. Mukerrem Şahit Celaleddin merhum babasından bahsediyor. Benim babam dine çok hizmet ederdi. Yaşlılığında dahi gençlerden ileri geçerdi. İkinci Halife Hazretleri döneminde, hilafet döneminde 1934'te vefat etti. Onunla ilgili olarak çok yüce konuştu ve gençlerden daha fazla çalışırdı. Ben 3 kişi gördüm tebliğ alanında deli gibi çalışmaktadır. Bir kişi Hafız Reşun Ali sahip, bu Molvi sahip ve Gülam Raciki sahip. Onlar gece gündüz tebliğde çalışmaktaydılar. Mia Şerif Ahmet sahip babasıyla ilgili olarak, Celaleddin merhumla ilgili olarak, benim babam tebliğ ile ilgili olarak keşifler görürdü. Bir keresinde rüyamda Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bizim köyümüze, evimize geldi. Tam olarak hatırlamıyorum. Bana bir kalem getir dedi ve ondan sonra uyandım. Bir müddet sonra
Ben vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e gittim Kadiyan'a ve benimle beraber iki elbise, kadir denilen iki kumaş elbise aldım. Onu Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e takdim ettim ve vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bu kalemin anlamı nedir diye sordum. Huzur benim bu mütevazi hediyemi kabul etti ve sen rüyanı gerçekleştirdin. Bunun anlamı tebliğ kalem vasıtasıyla ve sözlerle yapacaksın dedi. Babası ondan sonra bütün gayretlerimi tebliğe verdim ve iki kardeş de Ahmediye'ye katıldı. Onlardan birisi o bölgede Volvi Muhammed Ali Fresburg'dan çok büyük bir alim oldu. Muhalifler bunu öğrenince, iki kardeş Ahmedi olduğunu öğrenince onlar sarsıldılar, hayret ettiler ve ağlamaya başladılar ve o bölgeyi terk ettiler ve öylesine ağlarlardı ki sanki çok yakın bir akrabası ölmüştü. Böylece Ahmedi oldu diye ağlıyordu. Başka bir olayda daha birçok cemaatler bu insanlar tarafından kuruldu. Mia Şerafet Ahmet sahip, Molvi Celalettin sahiple ilgili olarak babam 1924'te Malkana'ya gitti tebliğ amacıyla. O Malkanalarla arasında tebliğ yaptı ve ayrıca oradaki insanlarla iyi ilişkiler kurdu. Resmi insanlarla, alelade insanları gider görürdü. O durumda yani 70-80 yaşındaki kişi gece gündüz gayret sarf ediyordu Ahmedi olsun diye. Ve onlar çok etkilendiler bu yaşlı adamdan ve bu cemaat din için çalışıyor diye sadaka verirlerdi ve birçok kişi cemaate katıldı Allah Teala'nın lütfuyla. Hafız Gulam Resul Sahip Abadi bir keresinde Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem Mirza Beşir Ahmet'in evine geldi ve iki kapı çatının altındaydı ve Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem orada oturdu ve birçok kişi oraya toplandı. Ben okul kurdum ki insanlar bilgilensin. Dışarıya gittiklerinde tebliğ yapsınlar. Fakat ne yazık ki bilgiyi aldıktan sonra, öğrendikten sonra insanlar kendi işleriyle uğraşırlar. Benim amacım yerine gelmez. Acaba bana bir oğul verip tamamen bu amaç için tebliğ amacıyla benim oğlum Molvi İbadullah çok gençti o zaman ve ben bu oğlumu Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e takdim ettim. Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem onu elini aldı. Molvi Abdülkerim sahip Seyalkoti Medrese Ahmediye'de işçiydi. Bu oğlu Müftü Muhammed Sadık Bey'e ver dedi. O günlerde Medrese Ahmediyet'in müdürü, müftü sahipti. Onu Medrese Ahmediyet'e dahil edildi ve çok büyük bir bilgin oldu ve o Mauritius'a misyoner olarak atandı. Orada 7 yıl çalıştı ve orada vefat etti. Ondan sonra onun hanımı ve bir kızı ve bir oğlu da arkada bıraktı. Ve ben bu insanları 1924'te getirdim ve onlar geriye getirildi ve Molvi İbadullah sahibinin hanımı da çok büyük bir misyonerdi ve Allah Teala ona rahmet eylesin. Ve şöyle diyor, her iki çocuk da benim gözetimim altındadır. Oğul Beşiruddin benimle beraberdir ve o Medrese Ahmediyet'te misyonerdir. Benim arzum
eğitim aldığında babası Molvi İbadullah sahip gibi çalışmalıdır. O da aynı şansı elde etti ve Mauritius'a göndererek orada kaldı. Belki çocukları da vardır ama hiçbiri hiçbiri mübeşşir olmadı. Fakat babaları çok tebliğ yaptı. Celalettin sahiple ilgili olarak oğlu Cuma günleri bir yerde Kanunke bir köydür orası, oraya giderdi ve Cuma namazı kıldırırdı orada. Orada yolda yemek için bir şeyler alırdı yanına. Oraya gitmiş fakat çok güneş çarptı onu ve yere uzandı ve birisi ne güneş çarpmış dedi ve orada uzanmış diyordu ve arkadaşıydı ve hemen geldi oraya. Bir araba bulamadı fakat ona yavaş yavaş yürümesine yardım etti ve çok zayıftı o. Orada köyden önce bir yer vardı, orada uzandı. Ben nereye gitmem gerekiyorsa oraya ulaştım. İnsanlar ona ilaç verdiler ama işe yaramadı. Biz dedi sizin oğlunuza telgraf gönderelim. Hayır dedi, göndermeyin, bunu Allah-u Teala'ya bırakalım. Yoksa üzülür oğlan dedi. Ve devamlı olarak bu kişi devamlı olarak vefat etti. Sorumluluğunu tamamen yerine getirdi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ahmedi olmayanlar onun cenaze namazını kıldırdılar ve oraya gömdüler. Allah Teala rahmet eylesin. 2-3 gün sonra Ahmediler bunu öğrendiler ve beni, yani 2. Halife Hazretlerini haber verdi. Huzur Cuma hutbesinde ondan bahsedildi ve onun cenaze namazını gayip cenazesini kurdu ve onun mezar taşı da Beşti Mekbara'ya konuldu. Bütün bunlar, bütün onların nesillerini de bu olaylar bizi canlı tutmaktadır. Şimdi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarından bahsetmek istiyorum. Bir yerde ben bu mollaları hatalı olduğunu görmekteyim. Onlar modern eğitime karşıdırlar. Esas itibariyle kendi hatalarını gizlemek isterler. Bunlar onların aklındadır. Modern araştırmacılar, modern bilgiler kişiyi dinden uzaklaştırır diye düşünmektedirler ve sanki bu bilim, mantık, zeka dinden uzaktır diye düşünmektedirler. Onlar bu felsefeyi anlayamamaktadirler. Bu nedenle kendi zayıflıklarını gizlemek için bunu söylerler ve bu bilgiyi öğrenmek yanlıştır derler. Ve bunu modern buluşlara atfederler. Felsefeyi Allah Teala'nın verdiği vahiyinin felsefesini anlamazlar. Kur'an-ı Kerim bu vahiylerle doludur. Bu ancak son derece mütevazi ve tamamen Allah Teala'nın dergahında olanlara verilir. Akıllarında bir gurur, kibir yoktur onların. Ve bu insanlar kendi zayıflıklarını ifade ederler ve bilgilerini ve zayıflıklarını ifade ederler. Bu dinin tebliği ve yüce makama erişmek için modern bilgiye ihtiyaç vardır. Bunları elde edin. Ben bir uyarıyla size bildirmek istiyorum. Bu bilgilere gidenler ve tek taraflı öğrenenler burada kendilerini kaybederler ve hiçbir şekilde bazı Allah Teala'nın kullarıyla, manevi insanlarla beraber olmazlar. Bu insanlar genel olarak tökezlenirler ve işte onlar başka yola giderler. Bu bilgiyi elde edeceklerine, bilginin Kur'an'ın bilgisine tabi olacaklarına başka yola giderler ve tamamen o bilgiye güvenirler.
Unutmayınız ki bu meslek dine hizmet ancak ilahi o kişide ilahi nur olan kişi bunu yapar. Bunun için dine hizmet etmek için ilahi nuru alınız. Bana bağlı olanlar, bu ilişkiler vasıtasıyla siz benim uzuvlarım haline geldiniz. Bu bedenin bir parçası, büyük bir onurdur. Vadiden Mesih Aleyhisselam'ın kullandığı kelimeler. Siz bana bağlı oldunuz. Öyle ki benim bedenimin uzuvları haline geldiniz demektedir. Bu vücudumun azaları bağımsız olarak çalışmaz. Onlara hangi beynin verdiği talimatla çalışırlar. Ahmedilerin sorumluluğu Vadiden Mesih Aleyhisselam'ın beklentisine gelmeli ve bizim davranışlarımız öyle olmalıdır ki bunlar Kur'an-ı Kerim'in gerçek talimatlarına uygun olmalıdır. Ve Hz. Mesih Aleyhisselam bize devamlı olarak bu çağda bizlere tavsiyede bulunmuştur. Yoksa bu biadın şartını yerine getiremeyiz. Siz benim bedenimin uzuvlarısınız der. Siz akıllarınızı kullanınız. Nurun yerine getirilmesi, ve insanları karanlıktan aydınlığa getirmenin bir kaynağı olunuz. Bugünlerde muhaliflik, maddi kritikler ve bunun vasıtasıyla bu meselelerin gerçeğini anlamamak için itirazda bulunurlar. Ve ondan sonra şöyle der, bunu dinleyin ve bunu hiç aklınızdan çıkartmayın. Eğer bir kişinin kalbinden kabul etmiyorsa ve uygulama olarak ortada görünmüyorsa ne söylerseniz kalbinizden gerçek olmalıdır ve davranışlarınız da bununla uyum içinde olmalıdır. Yoksa bunun etkisi olamaz. Bundan dolayıdır ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçekliği buydu. Bu vahiy, bu değişiklik Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğinde hiçbir şekilde başka bir yerde bunun örneği görülemez. Bunun nedeni de tamamen onun söylediğiyle yaptıkları arasındaki uyum idi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğini takip etmek bizim sorumluluğumuzdur. Bu ancak tamamen bizim davranışlarımız ve sözlerimizde tek olduğunda bu gerçekleşir. Bunun gayretlerimizin meyvesi o zaman başarılacaktır. Allah-u Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bu arzusunu yerine getirmemizi nasip etsin ve bizler dini tebliğ eden insanlar arasında olalım ve insanlara doğru yolu gösteren insanlar haline gelelim ve onun bedeninin uzuvlarının hakkını yerine getirmeye ve davranışlarımızla sözlerimiz arasında hiçbir ayrıcalık olmayan ve Deccal'ın hiçbir şekilde bizi etkilemediği bir şekilde olalım ve Allah-u Teala daima bizlere bu temelleri ve prensipleri anlamamızı nasip etsin. Huzur, bugün yine cenaze namazı, gayip cenaze namazı kılacağım. Sultan Alacez, Niger, 21 Şubat 72 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. El-Hac Ömer İbrahim 2002 yılında kabul etti Ahmediyeti. Niger'in büyük sultanıydı. Bütün Niger'in krallarının en üstünüydü. Kabinenin çok büyük 4 kişisinden birisiydi. Agadeş'in 1960'tan bu yana sultanıydı. O bölgenin 51. sultanıydı. 50-51 yıldan beri sultan olarak kaldı. Niger'de, Agadeş'te çok saygın gördü. Orada muhaliflik vardı. O çok önemli bir roldü. O barışın sembolüydü. 2002 yılında Casasalana'ya geldi Benin'e. 12 sahabesiyle, arkadaşıyla beraber
2500 mili yaparak geldi. Ahmediyeti kabul etti ve ondan sonra Ahmediyeti kendi gözleriyle gördü ve bu arzusunu kendisi söyleyerek biat etmek istediğini söyledi. Kendisiyle beraber 12 delege Ahmediyete katıldı ve binlerce kişiyi gördükten sonra binlerce kişinin namaz gördüğünü görünce çok mutlu oldum. Biz uzaklarda geldik. Biz bu kadar büyük bir toplantıyı ülkemizde görmedik. 2003 yılında İngiltere casasına geldi ve onun ilk tanışmasıydı benimle. Çok iyi ahlaki değerleri, dostça, büyük kalitesi vardı. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in ölümünü öğrenince yanındaki misyon evine gitti ve misyonere başsağlığı diledi. Onun 18 oğlu ve kızı var. Birçok evliliği vardır. Mübellik Akbar Ahmet sahip şöyle diyor: Agadeş'e 2 kere gittim. Çok misafirperver gittiğimde ve misafirperverlik gösterirdi. Ne zaman ülkenin baş şehrine geldiğinde ben de onu geldiğini görünce hemen gider onu görmeye gelirdim. Ve cemaati ve Mesih'i sorardı, Mesih'in durumunu. Ve halifenin durumunu sorardı. Ben Parako'ya gittim. 62 kişilik bir delege vardı. Sultan Afagadaş'ın da üyesiydi 11 delegeyle beraber. Orada ben onlarla karşılaştım diyoruzdur. Bana orada 3 gün 3 gece seyahat ettim. Çölde yürüdüm. Bu çok uzun bir yolculuk yaptı bizi görmek için. Orada birçok meseleler tartıştık ve fotoğraflar çektik. Çok mutlu oldu benimle karşılaştıktan sonra, toplantı yaptıktan sonra. Nacar'daki Ahmediler son derece bağlı, Ahmediyete bağlı Ahmedilerdir. Kral olmasına rağmen çok belirgin krallar arasında olmasına rağmen çok alçak gönüllü bir insandı. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.